Xchaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Ink'a' chik najt teeril wu, ab'anan chi seeb' teeril wi' chik wu. Toja' naq wankeb' li xtzolom ke'xye chirib'ileb' rib': K'aru xyaalal a'in li naxye qe: «Ink'a' chik najt teeril wu, ab'an chi seeb' teeril wi' chik wu. Jo'kan ajwi' xik we rik'in li Yuwa'b'ej»? K'aru xyaalal li aatin a'in? Ink'a' chik najt, ink'a' naqanaw k'aru yo chi xyeeb'al. Kixk'e reetal li Jesus naq patz'ok te'raj, jo'kan naq kixye reheb': Yookex chi xpatz'b'al cherib'il eerib' k'aru xyaalal li xinye: «Ink'a' chik najt teeril wu, ab'anan chi seeb' teeril wi' chik wu». Relik chi yaal ninye eere, texhuyhutq chi yaab'ak ut li ruuchich'och' taasaho'q sa' xch'ool. Laa'ex taaraho'q leech'ool, ab'an li xrahil eech'ool taasutq'iiq cho'q sahil ch'oolej. Raatin li Qaawa'.